Сәлеметсіздер ме? Сіздерді шын жүректен Абай күнімен құттықтаймыз. Оқушылар шығармашылық сарайы Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына арналған челленджімізді бастаймыз. Күз. Сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін тойғаныма тоңғаныма, жыл қойнап бие қашып, тай жарысқан. Жасыл шөп, бәйше шөп жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес жүгірмес бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қурай.